Hoy le haré un pequeño acertijo a mi novia. Y la verdad creo que está muy sencillo. Y si ustedes tienen la solución, déjenla ya en los comentarios. Amor, amor, amor. Mira, hoy te tengo este acertijo. Si lo logras resolver, te doy un gran premio. Si no lo logras resolver, también te doy un premio. Está bien, amor. Amor, existen dos tipos de sangre humana. La arterial, que se encarga de llevar oxígeno. Y la venosa. ¿La venosa? Sí, la venosa. ¿Cuál es la venosa? Pues la que te quiero meter. ¿Qué? ¿En serio, amor? ¿Sí? Vamos. ¿Segura? Sí. Este acertijo salió mejor de lo que esperaba. Por favor, no se olviden seguirnos en Igastra, no sean tacaños.